asenchira yobo kana tugataza chiseme mwancho mu rigararia niko bono aborokiwa be school yoboroso yebinyinyi egotoka ase wodi echitago hebunge ya South Mogirange County ya Kisii abana banyaruka nabo igaba muraba abere bagosanga enyumba ya kebara mamenchaneri chiko ekebono niko kiaireire oyokorie kerugo kyobojumba ase bunge yo Dennis Makori umanyika ene buna sonko ochake murobere bwo kwagachira abana banyaruka enyumba enye ya kebara erio abamura batigare neyamo asense moyende niko sonko aikirani ose aikiranire eira yaye yokwena na chi computer ikomigo chia ase school ya secondary ya Maroe sinde erie chiko kinia chisemi kukwana chinga kecho boigo niko sonko arireira yogochia gotara na Dr. Fred Matiang'i wetere kiamagia Jubilee boigo niga gikeire ebikora byoboke bago ebyo byabere bikwanekirwa ase ebunge yo kukonekera umwana siasa koania siasa chiaye no botwereru muri kitopetu el machini namange Unenchiremo yo gukinya birengo bya chisemi achiskuru awe meyebunge ya South Mogirango nigolisikerero yoreneganga yo kuriekero kyo chumba sebunge yo Dennis Makori songo aisokire na kwena no gosira go chi computer ucha skuru ya secondary ya Maroe sinde yego toka imebunge yo Osangana bari kimaiga yo kwena na chi computer cyo nigosunga nyakabuga goteba nigabegetemero bya amasomo bosyo ereko igendria amasomo yabana na chira rero ase skuru yeto yesinde na promise chi computer na baletere chi computer 10 kiagere lab yawe wate computer lab lakini mbabuga ati computers so lero na baletere linda abana banyara gosoma computer studies mana maitense ya lero yere computer kerege computer so na kinaro chingatiga abana batubaletera chi computer basome elinde babe compliant in the 21st century. Echinga kichubo igo niganya kabaga gosira eskuru yoborosi yebinyinyi asoko chikobaga chire nyumba ya kebara ya chandre bana aseskuru ya sekege tambe. Echискuru cheto nechi chinyinge chibwateme chando actually chinsa chiamambe twalenge binyinyi primary school asa abana abaiseke nabamura bagose icho twagenda kwagacha kolonche echo ya baiseke elinda abamura na baiseke batumie chicho chingao so chi school cheto chibwati chi challenge and we are up to the challenge. We want to come in elinda tokonya abantu baitu okwanekere kiboigo niganya kabaga kugikere siasa chechibura boruchi kandi kwenekirwa sibunge ya South Mogirango na kwanya botwerure gati y'abana siasa tutagete bogirango yaita twarorera mangana guni simwagocha muna moisonde on Friday twarenge gocha kona gokora umuchango tukanyoro usoro bekire chiguni chiaye chigo samba chitail chigo tabana tutagete tokora umuchango hiyo lakini tukateba nko enda tole nevertheless but nyasaye muna kali nyasaye bamurao bagachaka guitana boka bakubona chibesa so babere nyagitari bale yo mogabetiro muyoko boko so bagaitana boka baka by the time togo ikororo tukanyora baitanire tugakora muchango itubuya tugakora igoto gotebana amangana gunisim asire bogirango tobe politically tolerant to tolerate each other munanche nanya kuiro sole kiale karago chapaka nolembuone ocha gokora campaign yo nasa mangana siasa nigo songo nyakabuga kurira yo chigwendera komosira moske Dr. Fred Matiang'i siganga yo kurikero kyobora bwense asabori abantu bona kwene kingango mosira bari kurwasorongo rwagusi igonde magega ya Fred Okengo Matiang'i ago sensa abo Matiang'i inkanka bon Matiang'i ko muhatoro wo president Matiang'i nere Jubilee candidate presidential candidate yaito mainche naongo tara na Fred Okengo Matiang'i na orene kerege chunikia mucherere riso ninche nkomurusi barenga bawe tanga kanyago tara na Matiang'i yoito akimorusi ge chunia kariya chiri Kuripoteria Ensoko TV kuraiga Maroe sinde bunge ya South Mogirange County ya Kisii Chepethuel Machin